Gusa njye nagiye mu bitekerezo byinshi nibaza byinshi, gusa nza gusanga ko n'ubundi ari wo mushinga udasanzwe w'igikindi mu Rwanda. Uyu mushinga nta wundi ni umushinga wa Stade Amahoro. Ushobora kuba uhise wibaza ngo ese ko Stade Amahoro yahozeho ije gute mu bikorwa byuzuye vuba mu myaka 10 ishize hano mu Rwanda? Mu by'ukuri igisubizo naguha wowe ni uko uburemere n'ububasha bukubiye mu ivugururwa ry'iyi stade biha ububasha bwo kuza kuri uru rutonde. Ndakeka usobanukiwe. Stade Amahoro iherereye i Kigali Remera. Iki ni ikibuga cy'igihugu cy'umupira w'amaguru, aho gihuriza hamwe ibikorwa bya siporo cyane cyane byibanda no gukina umupira w'amaguru. Kuva cyakubakwa mu 1986 cyakundwaga n'abafana b'imikino hano mu gihugu no mu karere. Kera Stade Amahoro yari ifite ubushobozi bwo kwakira abantu 25,000. Ivugururwa rikomeye ry'iki kibuga ryatangiye ku itariki 31 Kanama mu mwaka wa 2022 mu rwego rwo guhindura Stade Amahoro ikaba ikibuga cya ultramodern cyujuje ibisabwa byose byo ku rwego mpuzamahanga. Ibikorwa byavuyemo byongereye imyanya y'abafana iva ku 25,000 igera ku 45,000. Hongeweho kandi igisenge cyo kubungabunga abafana, hanashyirwaho ibikorwa remezo by'amaduka, resitora, utubari n'ahandi hantu h'ibikorwa bitandukanye. Harimo kandi n'ahakinirwa imikino ya rugubi n'ahatanirwa amarushanwa y'abasiganwa n'amaguru. Byatwaye amafaranga agera kuri miliyoni 165 z'amadolari y'Amerika ngo iyi stade ivugururwe neza. Iyi stade yatangijwe ku mugaragaro ku ya 1 Nyakanga 2024. Yatangijwe n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame. Ni mu birori byabereye kuri iyi stade kuri iyo tariki mbabwiye haruguru. Umukino wo kugerageza iyi stade wabaye ku itariki 15 Kamena 2024 hagati ya PRFC na Rayon Sport. Ivugururwa rya Stade Amahoro si igikorwa gisanzwe, ni kimwe mu bikorwa by'ingenzi kurusha ibindi byose mu rwego rw'igihugu n'imyidagaduro mu Rwanda kugeza kuri ubu. Stade Amahoro niyo stade nini cyane muri iki gihugu cy'u Rwanda, yujuje ibisabwa byose byo ku rwego mpuzamahanga, ibitaramo n'ibindi bikorwa bihuriza hamwe abantu benshi. Ubu Stade Amahoro iha u Rwanda icyizere cyo kwakira amarushanwa akomeye, kongera ubukerarugendo, gushyigikira impano z'abakinnyi b'umupira w'amaguru n'imikino yindi igiye itandukanye, kandi igira uruhare mu guteza imbere umuco wa siporo mu gihugu hose. Stade Amahoro ivuguruye ni isoko y'icyizere n'akamaro k'igihugu cyacu.